¿Estás con algún problemita para descargar la mochila, no? O sea, el botón no acciona. Claro, lo levantamos. Lo levantás vos y después lo volvés a poner, porque incluso le falta una oreja a la válvula. Ah, listo. Sí, sí, hacemos manual. Sí, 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 pero le falta, viste, lleva dos orejas. Sí, está roto esto. Sí. Perfecto, la tenés clara.